ibere Naibata homa dong gogonta. Sehat hita, boi hita riap manombah Naibatanta, ai ma Tuhan Jesus na mambere hosahta. Ia homa do holi na mambuat hosah. Dob ibuatni huja, kan ai itangar hita nari Minggu? Ya, huja holi iboanni. Halak na porsaya iboanni rap pakon si Abraham. Halak na lang porsaya hu nagori toruh. Ai ma api na sadokah ni dokahni. Iya. Puji hita Tuhan Jesus na mambere hagoluhanta. Mandoding hita nomor 2. Sada goran na majenges humbai ganup goran i, goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan in. Goranmu Tuhankin, sai dodingkononku in. Goranmu Jesuskin, na pamalum uhurhi. Sipaluah do goranmu, na pamonang tonduyhin. Ganup rate ni sibolis, ningon rotap baenonmu. Goranmu Tuhankin, sai dodingkononku in. Goranmu Jesuskin, na pamalum uhurhi. Sai dodingkon ma goranni, laho manaksihon in. Ronsi das hita hu surga, jumpah pakon Jesus in. Goranmu Tuhankin, sai dodingkononku in. Goranmu Jesuskin, na pamalum uhurhin. Iya. Baik, patoluhon ihatahon, sai dodingkon ma goranni laho manaksihon in. Ronsi das hita hu surga, jumpah pakon Jesus in. Domma dong pangarapan ni ham, das holi ham hu surga? Atap mudah-mudahan ope? Anggo mudah-mudahan berarti pasti do hu neraka. Iya, halani hata Naibata lang adong mudah-mudahan. Upah dosa hamatean. Paduahon. Tapi idop ni uhur ni Naibata, ai ma hagoluhan na sadokah ni dokahni marhite Jesus Kristus Tuhanta. Dua. Sanggah Jesus mangkatahon, ai sonin do holong ni Naibata bani dunia on. Pala do ibereni anakni na sasada in. Ase barang ise na porsaya, na porsaya. Lang mago, lang hu neraka. Berarti anggo lang porsaya huja? Hu neraka. Ai masih pasti do, hata Naibata lang adong mudah-mudahan. Pasti hu surga, pasti hu neraka. Iya. Anggo lape ibagas Tuhan Jesus, pasti do hu neraka. Tapi holong tumang uhur ni Naibata hu hita. Anggo iboto hita mudah-mudahan, hata ni Naibata ma holi manorangi. Ija do ase dapot au kepastian. Iya. Mandoding hita nomor 3. Ongga do ham ro hu Jesus mangindo bani ase dosamu iborsihkon. mangindo Bani, ase dosamu iborsihkon. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani ham borsih baen darohni, domma nani borsih ham baen daroh Anak Biri-biri nin, daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani borsih ham baen darohni. Salinari ulaki hita. Ongga do ham roh hu Jesus mangindo Bani, ase dosamu iborsihkon. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani ham borsih baen darohni, domma nani borsih ham baen daroh Anak Biri-biri nin, daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani borsih ham baen darohni. Jadi doding tong mangkatahon, daroh biri-biri ni Naibata ai ma Tuhan Jesus. Ia hansa boi paborsihkon hita humbani dosa. Ai ma sisungkunni, ongga do ham roh hu Bani, ase ipaborsihni ham humbani dosa? Anggo roh hubani Tuhan Jesus mangindo pasu-pasu, huahap ganup do hita homa roh. Mangindo ase sehat, ganup do hita roh. Tapi mangindo ase iborsihkonni hita humbani dosa, domma nani ongga? Anggo domma ongga, pasti do ham hu surga. Iya. Dodingkon hita nomor 4, dob ai martonggo hita. Jesus do mate gantihku. Jesus do mate gantihku, Jesus do mate gantihku, Jesus mate halani dosaku, Jesus do mate gantihku. Dosaku dob iporsani, dosaku dob iporsani, iporsani i hayu parsilang, dosaku dob iporsani. Pasirsir ni iananku, pasirsir ni iananku, bai ianan i surga na totap, pasirsir ni iananku. Martonggo hita. Isombah hanami Ham Naibatanami na mambere hosah hagoluhannami. Isombah hanami Ham, halani Ham do na patut isombah. Ibere Ham kesempatannami bani borngin on. Riap hanami hundul i lobei-Mu, bani los hutanami banua on. Hunjon ma ibogei hanami hata-Mu. Hunjon ma isombah hanami Ham, ipuji hanami goran-Mu. Hadir Ham i tongah-tongahnami, Tuhan. Layani Ham hanami. Anggo domma ibotoh hanami, lape adong kepastian ianannami ijalo i surga. Marhite hata-Mu, baen Ham ma ase torang bannami, adong hape dalan hu surga. Ai ma Jesus na mate manggantihkon hanami. Halak na dob iporsan Jesus dosani, domma ipasirsir Ham ianannami i surga. Baen Ham on torang bannami sahalak-sahalak. Ase sanggah i tanoh on ibotoh hanami, Naibata na manompa hanami, domma pasirsirhon ianannami i surga, domma manasap dosanami sanggah i tanoh on. Tondi-Mu na pansing iharapkon hanami marhorja. Aha na ibogei hanami humba-Mu, gabe haporsayaonnami. On ma pangindoannami, Tuhan, Bere Ham dame ibagas uhurnami, sanggah ibogei hanami hata-Mu. Ibagas goran-Mu hanami martonggo. Amin. Dodingkon hita sahali nari, Jesus do mate gantihku, dosangku dob iporsanni, pasirsirni ianakku i surga. Ya, jadi humbani doding on do ma boi iarusi hita, Jesus mate gantihku. Upah dosa hamatean, lang au be mamorsan, tapi Jesus mamorsan i hayu parsilang. Anggo domma roh au hubani, dosangku dob iporsanni. Anggo domma iporsanni, iparsirsirni ianakku i surga. Ai mase pasti do. Dodingkon hita nomor 4, dob ai tangar hita hata ni Naibata. Jesus do mate gantihku, Jesus do mate gantihku, Jesus mate halani dosangku, Jesus do mate gantihku. Dosangku dob iporsanni, dosangku dob iporsanni, iporsanni i hayu parsilang, dosangku dob iporsanni. Pasirsirni ianakku, pasirsirni ianakku, bai ianan i surga na totap, pasirsirni ianakku. Tangar hita hata ni Naibata. Kita lihat kembali kertas kita, ya. Yang pertama, yang perlu kita ingat kemarin, apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus di dalam ayat yang ke-25, ya. Kita lihat jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Ada janji kebangkitan. Yesus berjanji membangkitkan setiap orang yang percaya kepada-Nya. Bolehkah kita percaya? Bolehkah kita pegang janji Tuhan Yesus ini? Iya, aku datang daripada-Nya, nanti kembali kepada-Nya. Ada janji. Apa janjinya? Kebangkitan. Apa artinya ada janji kebangkitan? Kematian itu tidaklah lagi mengerikan bagi orang yang ada di dalam Yesus. Ya, makanya Rasul Paulus mengatakan, kematian itu untung baginya. Ya, karena pasti akan dibangkitkan. Ya, ini sekedar mengingatkan malam pertama yang kita kebaktian di sini, ya, yang hari Minggu. Ini hari Selasa. Jadi, kita lihat lagi khotbah yang ketiga. Malam ini kita mau dengar ketetapan Allah bagi manusia. Ya. Kalau ketetapan kita apa? Bernapas dari mana? Dari hidung. Makan dari, kalau dibuat terbalik bagaimana? Nggak bisa ya? Iya, jadi kalau ketetapan itu dilanggar, susah kita hidup. Tapi ada pernah kam nampak orang bernapas bukan lagi dari hidung? Ada ya? Itu sudah tidak normal. Ya. Makan bukan lagi melalui mulut, itu tidak normal, itu udah susah. Biasanya itu di mana? Di ruang ICU. Ya, kita ini kan belum ada di ruang ICU. Iya, jadi kita mau yang normal. Iya, kita lihatlah ketetapan Allah ini. Tapi sebelumnya mari kita berdoa sekali lagi untuk firman Tuhan ini. Tuhan Yesus, terima kasih ada kesempatan kami mendengarkan ketetapan-Mu, Allah kami yang hidup itu. Engkau punya ketetapan untuk kami, supaya kami boleh mendengarkannya. Kami sudah ada di tengah-tengah pertemuan kami ini. Janganlah lewatkan kami, supaya kami sampai kepada pengertian apa ketetapan Allah yang memberi napas hidup bagiku, supaya aku tunduk, supaya aku peroleh hidup yang kekal yang dijanjikan Allahku itu. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Mari kita lihat. Ini dari kitab Ibrani pasal 9. Ayat 27 dulu kita lihat. Ya, dalam buku kita ini dikatakan, dan sama seperti manusia. Kita ini manusia. Ya, ditetapkan untuk mati. Coba kita pikirkan dan kita dengarkan, ketetapan siapa kita mati? Udah dikasih tahu rupanya kan belum? Tapi udah tahu kita ya? Ya, bagus. Mari kita ulangi. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja. Jadi manusia, ya, firman Tuhan mengatakan manusia, setiap manusia mati sekali saja. Selesai? Kalau sudah mati kan sudah selesai? Sudah? Kalau sudah mati, kan sudah selesai? Kita baca di sini ya, kebenarannya. Iya. Dan sesudah itu dihakimi. Kalau bahasa Simalungun dihakimi juga? Iya, dihukumi ya. Diadili. Iya. Iya ya. Di sini dibilang dihakimi. Iya. Kalau bahasa Karo juga diadili. Ya. Diadili artinya disidangkan, ditentukan. Kalau di pengadilan itu biasanya bagaimana? Dijatuhi hukuman atau dibebaskan. Makanya perlu pembela kalau di pengadilan. Ya. Makanya di sini dikatakan, kita ulangi lagi. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, diadili. Jadi mati, kalau kita ada yang meninggal, banyak orang berbicara, apa katanya? Oh, amangboru di sini ya. Mangkela. Nah, mangkela ini udah enak dia. Ya, udah senang dia. Udah ditinggalkannya semua kesusahan di dunia ini. Benarkah itu? Belum tentu. Harus kita lihat kebenaran Allah ini. Diadili. Bukan berarti setiap orang yang diadili dibebaskan. Jadi ada yang dihukum, ada yang bebas. Yang bebas itu dinyatakan tidak bersalah. Ya? Iya, kita ulangi lagi. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu di mana kita lebih mudah mengartikannya mati daripada bangkit. Semalam Yesus berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup." Itu agak susah kita. Kenapa? Karena nggak pernah kita lihat orang mati bangkit. Tapi kalau orang hidup mati, sering kita lihat. Iya, jadi kalau dikatakan di sini, ditetapkanlah manusia itu mati sekali katanya, pastilah kita percaya. Iya. Enak pun kita rasa tiap hari makan, tiba nanti waktunya bagaimana? Mati. Ya. Nggak pernah kita terlambat makan. Ya. Setiap sedikit saja sakit langsung kita berobat, cari dokter yang paling baik. Tapi nggak ada juga artinya. Maksudnya nggak ada artinya bagaimana? Untuk penangkal kematian itu nggak ada gunanya. Tiba nanti waktunya bagaimana? Lihatlah di sini kan banyak orang tua kita yang udah tua ya. Coba tanya. Kurasa jarangnya dia nggak makan satu harian. Tapi kenapa tambah tua? Semua gizi dicukupi. Kenapa tambah tua? Karena sudah ditetapkan mati sekali. Walaupun tidak semua nanti yang tua yang mati ya. Yang muda juga ada yang mati. Yang penting kata Tuhan tadi benar. Bisa kita akui, bisa kita terima. Tapi kalau satu kita terima, firman Tuhan mengatakan sekali mati, harus juga kita terima bahwa Yesus betul-betul kebangkitan dan hidup. Firman Tuhan ini nggak ada yang nggak benar. Iya, kita dengarkan lagi di sini apa katanya. Ayat 28 selanjutnya. Ya. Demikian pula Kristus. Ini ketetapan Allah tadi ya. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Jadi jangan lagi tunggu ada Yesus disalibkan. Itu sudah berlalu. Ya. Kita harus mempercayai yang sudah berlalu itu. Siapa yang percaya bahwa Yesus sudah mati di kayu salib untuk menebus aku dari dosa itu, maka aku diselamatkan. Bukan karena rajin ke gereja, bukan karena baik, bukan karena perbuatan baik, bukan karena menjalankan undang-undang. Bagaimana kira-kira? Bisakah kita terima? Ke sorga itu jalannya bukan perbuatan baik. Kenapa? Karena perbuatan baik kita sudah seperti kain kotor di hadapan Allah itu. Kalau kita sudah berkelahi, ya, kita sudah berkelahi, ya, sudah keluar cakap kotor, lain sebagainya, pokoknya kita sudah berkelahi besar-besaran. Maukah kamu kalau kukasih makanan? Kam terimalah kah perbuatan baikku? Kalau belum ada perdamaian, mau kam menerima perbuatan baikku? Begitulah Allah. Begitulah Allah dengan manusia ini. Ya. Sudah berseteru namanya. Aku dengan Allah itu sudah berseteru, sudah bermusuhan, sudah berkelahi. Ya. Sudah jauh meninggalkan Allah. Makanya tidak berlaku perbuatan baik. Ya, itu dituliskan di sini ada tadi ya. Di dalam kitab Roma ayat 3, pasal 3 ayatnya yang ke-20. Kita lompat dulu sedikit ya. Biar nanti firman Tuhan yang berbicara kepada kita. Nanti firman Tuhan itu yang berbicara kepada kita bahwa bukan dengan perbuatan baik itu kita diselamatkan. Ya, mari kita baca sama-sama ayat yang ke-20 ini, satu, dua, ya. Sebab tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh karena melakukan hukum Taurat. Karena justru oleh hukum Taurat orang mengenal dosa. Tahu kita hukum Taurat kan? Jangan membunuh. Perbuatan baik itu kalau nggak membunuh. Iya, baik itu. Jangan bersaksi dusta. Jangan mencuri. Itu semua perbuatan kita lakukan pun itu, apa katanya ini firman Tuhan mengatakan? Tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh karena melakukan hukum Taurat. Karena seperti tadi kita sudah berseteru dengan Allah, tidak mungkin lagi kalau tidak ada jalan pendamaian. Makanya di sini tadi, ayat 28 tadi dikatakan apa? Demikian pula Kristus, Kristus Yesus ya, hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu, ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Jadi firman Tuhan ini jelas. Jangan nanti kam pikir rajin kam ke gereja, entah gereja mana pun, samanya semua gereja itu. Entah gereja mana pun kam, entah kam datang ke gerejaku, entah kam di gereja mana, entah kam ke gereja Eropa, entah ke mana pun kam, kalau bukan kam tunduk kepada ketetapan Allah ini, upah dosa adalah maut, neraka. Ini firman Tuhan. Jadi gereja bukan menyelamatkan. Gereja itu memberitakan. Itulah fungsinya sebenarnya gereja ya. Memberitakan firman Allah itu, memberitakan ketetapan Allah itu. Ya. Tapi aku nggak tahu apakah di gereja kita masing-masing masih diberitakan kebenaran ketetapan Allah itu atau bagaimana, itu nanti kita lihat. Tapi di sini yang kita dengar apa? Ketetapan Allah. Manusia tidak bisa tidak mati sekali dan setelah itu dihakimi, diadili. Begitu juga Kristus. Itu obatnya. Kristus sudah mati sekali di kayu salib untuk menebus orang yang berdosa yang percaya kepadanya. Makanya dikatakan di sini banyak orang. Banyak orang ya? Banyak orang berarti bukan semua kan? Yang tidak percaya nggak ikut. Iya. Jadi kita nanti ke mana ini? Dari mana aku datang? Ke mana aku akan pulang? Kita sudah tahu. Upah dosa memang maut. Tapi kasih Allah juga jelas. Iya. Apa yang mau kita tambahkan? Sudahkah kita dengar ketetapan Allah ini? Pernah kita dengar ketetapan Allah ini? Apa yang kita dengar? Pernahkah kita mendengarkan ketetapan Allah ini? Apa tadi ketetapan Allah? Manusia mati sekali. Selesai? Selesai? Jadi, setelah itu dihakimi. Ingat itu, nanti kam pulang bisa kam ingat ini, oh, jadi aku, kalau pasti aku mati sekali. Tapi bukan selesai. Jangan kita pikir, ya, kalau misalnya kita sakit, entah sudah kanker, entah sudah apa, menderita kita, maunya matilah aku, biar sudah selesai penderitaanku ini. Kalau kita lihat di sini bagaimana? Belum selesai. Setelah mati, dihakimi, dibawa ke meja pengadilan. Di meja pengadilan itu yang dilihat apa? Adakah Kristus di dalam dia? Kan begitu ya? Dibawa ke meja pengadilan, adakah Kristus di dalam dia? Kalau tidak, ya, neraka ya. Tapi kalau ada Kristus, ya, jadi seperti ini ceritanya. Aku dibuat Tuhan mengerti seperti itu. Bagaimanalah maksudnya ini, pikirku. Bagaimanalah aku bisa diselamatkan kalau aku percaya sama Yesus? Kalau aku ada persatuan dengan Yesus, ada persekutuan dengan Yesus, bagaimana aku diselamatkan? Teringatlah aku waktu sekolah dulu. Ya, dulu zamannya bioskop. Jadi kalau anak sekolah kan nggak ada uang ya, nggak banyak uang, belum ada uang, belum datang kiriman. Iya. Tapi ada abangku dulu, dia Brimob. Abang kenalannya, bukan saudara, tapi abang-abang kenalan di luar sana. Tapi karena dia Brimob, tahu dia anak sekolah ini kan suka nonton. Katanya sama aku. Datang aku, digandengnya. Ada penjaga tiket mau masuk bioskop itu. Jalan kami terus, digandengnya aku. Diam aja mereka, penjaga itu. Kira-kira kenapa? Barulah sekarang aku sadar, begitulah nanti aku bersama dengan Kristus itu. Bukan aku dipandang oleh malaikat penjaga. Ada penjaganya ya? Penjaga sorga itu. Tapi Yesus ini yang dipandang. Yesus ini yang dilihat, sehingga ketika aku punya persekutuan dengan Yesus, aku bebas masuk ke dalam sorga itu. Tapi coba, kalau nggak ada abangku itu, nggak ada pula karcisku, bagaimana? Langsung, "Mana, mana, mana?" katanya kan gitu. Iya. Jadi sudah ada persekutuan do dengan Yesus? Sudah kam terima Yesus itu, ya, di dalam hidupndu? Sudahkah kam terima? Iya. Kenapa kam punya suami? Kenapa kita punya istri? Karena kita terima. Aku menerima engkau dengan segala kekuranganmu, baik dalam susah, baik dalam senang, kan gitu. Iya, jadi kalau Yesus mau kita terima atau enggak? Kalau mau, ambil keputusan, jangan mau sama aku dibilang. Kalau dibilang sama aku, nggak dengar dia, nggak mau dia. Dia, ya nanti kalau kam berdoa bilanglah, "Tuhan Yesus, aku sudah tahu Kamlah Allah itu, pemberi napas hidup kepadaku. Dan tahu pulalah aku Kam sudah mati di kayu salib untuk dosaku. Kuterimalah Kam, Tuhan Yesus, sebagai Tuhan dan Juru Selamatku, pimpin hidupku ini." Kan selesai. Tapi kalau nggak pernah dibicarakan, tadi kan dibilang, Kalau minta uang sama Tuhan Yesus sudah seringnya kita ya. Itu mungkin hari-hari. Minta kesehatan ya hari-hari. Tapi pernahkah kita bicarakan yang kekal ini? Pernahkah kita bicarakan sama Tuhan Yesus yang kekal ini? Jadi kita harap nanti kedatangan kami kemari supaya kita membicarakan itu secara pribadi kepada Tuhan Yesus. Bicarakanlah dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, aku sudah kenal Engkau, sudah dengar aku. Engkaulah pemberi napas hidup. Itu malam pertama. Malam kedua, aku dengar ada ketetapan Allah. Karena itu Tuhan, aku mau ambil keputusan. Kan gitu. Kalau memang mau mengambil keputusan. Kami ini teman sekerja Allah yang memberitakan kepada Bapak Ibu sekalian. Keputusan ada di tangan Anda. Iya kan? Keputusan ada di tangan Anda. Iya. Kita ulangi lagi lah ya. Nanti bapak-bapak ini cerita terus di depan. Firman Tuhannya nanti lupa. Sudah dengar? Sudah ingat? Dari atas lagi. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja. Ini nggak susah kita. Ini percaya kita. Karena ini sering di hadapan kita. Orang hidup mati. Sehat dia mati, sakit dia mati. Ya. Ada yang sedang makan, pernah kamu dengar beritanya, sedang makan pun dia mati. Saudaraku pernah, bapakku, saudara bapakku, enak dia makan, mati. Selesai. Ya, yang bisa dibawa apa? Adakah persekutuannya dengan Yesus atau tidak? Ya, kalau sudah selesai kehidupan di dunia ini, hanya itu yang bisa kita bawa. Itu yang berlaku. Ya. Tidak ada yang lain. Jangan nanti kam cari-cari amal, kam cari-cari apa? Kam hitung-hitung persembahandu. Nggak ada gunanya. Tapi yang ada gunanya, kalau kita sudah tinggalkan di meja pengadilan itu, yang ada gunanya apa? Persekutuan dengan Kristus. Karena Kristus itu yang dipandang. Ada Kristus di dalam kita. Ya, kalau sudah kita terima, sudah kita buat keputusan, berarti sudah kita terima, ada Kristus di dalam kita. Itulah yang dipandang Allah, sehingga kita bebas masuk ke dalam sorga itu. Bukan karena kita baik, tetapi karena kita bersekutu dengan Yesus itu yang ditetapkan oleh Allah. Ya. Ada lagi? Ada lagi yang belum kita baca di sini? Iya. Yang terakhir ya. Roma 6 ayat 23. Sebab upah dosa ialah maut. Ini ketetapan Allah. Setiap orang yang berdosa, upahnya maut. Adakah di antara kita ini yang tidak berdosa? Hah? Adakah di antara kita ini yang tidak berdosa? Ada ya? Tidak? Jadi semua berdosa? Anak-anak berdosa? Orang tua? Mana lebih banyak? Oh iya, lebih banyak dosa orang tua. Tapi di sini tidak dibicarakan soal banyak atau sedikit. Tetapi setiap yang berdosa itu upahnya adalah maut. Ya, kita lihat kembali. Sebab upah dosa ialah maut. Bahaya ya, maut. Tapi ini yang membuat kita agak lega. Kapan leganya? Kalau sudah kita terima. Sekarang masih berita. Upah dosa maut, hukumanmu hukuman mati. Kalau hanya sampai di situ bagaimana? Tidak ada lagi harapan. Tapi ada tambah kalimatnya. Apa katanya? Sama kita baca. Satu, dua, ya. Tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus? Iya. Dia punya hidup yang kekal. Sama itu ya. Punya Kristus atau Kristus ada di dalam kita. Sama itu. Yang penting ada persekutuan. Iya, kita ulangi lagi. Sebab upah dosa ialah maut. Upah dosa itu ialah maut itu apa? Bukan cuma mati, neraka itu. Mati kekal. Tadi anak sekolah minggu bilang, ya, ada dua tempat katanya tadi ya. Iya, itu kematian kekal itu neraka itu selama-lamanya. Bagaimana kita membilangkannya biar sadar kita itu nggak berakhir? Panjang kita buat selama-lamanya gitu. Iya, jangan kita ketawa, itu bahaya itu. Tapi kalau di sorga itu selama-lamanya, itu bolehlah kita bersukacita kan gitu. Tapi coba kam bayangkan, kalau kita baca kitab Markus apa katanya? Api, apa, seperti api belerang itu biru dia, dan ada apa? Ulat di sana yang menggerogoti tubuh kita itu, tetapi tidak habis-habis. Menderita terus selama-lamanya. Ya, kita tidak membicarakan itu, tapi sudah keluar dari mulut saya. Yang mau kita bicarakan apa? Kasih Allah itu. Apa katanya di sini? Kita ulangi lagi. Kasih karunia Allah ini kita sama-sama. Upah dosa ini cukup aku aja yang baca. Ya. Tapi ya, satu, dua, ya. Tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus itu mempunyai hidup yang kekal. Itulah karunia Allah. Yesus Kristus itulah karunia Allah. Ya, dikaruniakannyalah anaknya yang tunggal itu kepada kita. Kalau mau kita terima, ada sama kita hidup yang kekal. Jadi jangan nanti kita silap. Bagaimana silapnya? Oh, si anu itu rajin ke gereja. Kulihat kemarin waktu dia meninggal itu, ia cerah kali mukanya. Senyum pula dia di peti mati itu, katanya. Percaya kita? Itu silap kita. Karena ketetapan Allah itu bagaimana? Siapa yang ada di dalam Kristus itu? Karena Kristus itulah karunia Allah, memperoleh hidup yang kekal. Lihat sewaktu dia hidup, tanya dia. Makanya kami sering tanya, ya, "Kamu sudah terima Tuhan Yesus?" Ih, maksud do? Sudahkah kamu buat keputusan, ya, menerima Tuhan Yesus itu sebagai Tuhan dan Juru Selamat do? Ih, nggak ngerti aku itu, katanya. Kalau mati dia bagaimana? Berani kam bilang dia ke sorga? Baik dia, rajin dia ke gereja, banyak persembahannya, dibangunnya gereja. Tapi dia tidak pernah bersaksi bahwa dia sudah pernah terima Tuhan Yesus. Beranikah kam mengatakan bahwa dia masuk sorga setelah meninggal? Kalau berani kam, lebih hebat kam daripada Allah yang menyatakan ketetapan ini. Kalau aku tidak berani aku, karena aku tunduk kepada ketetapan Allah ini. Apa yang dikatakan Allah ini, inilah yang kuyakini akan terjadi. Jadi kalau misalnya ada orang, ya, setelah keluar dari KKR ini, dia bersaksi, "Tadi malam, Nak, aku sudah terima Yesus. Sudah tahu aku Dia yang memberi napas hidup kepadaku. Sudah tahu aku mati Dia di kayu salib untuk dosaku. Kuterima Dia." Gimana kau mau menerimanya, Nak? Tuhan Yesus, sudah dengar aku cerita firman Tuhanmu tadi malam. Engkaulah Tuhan dan Juru Selamat. Kuterima Engkau dalam hidupku. Pimpin hidupku ini. Itu kubilang, itu doaku, katanya. Belum ada dia berbuat baik, besoknya meninggal dia. Aku katakan dia mati ke sorga. Kenapa? Karena itu ketetapan Allah. Aku lebih percaya ketetapan Allah ini daripada cerita yang lainnya. Karena semua yang sudah terjadi, yang sudah dikatakan di dalam firman Tuhan ini, tidak ada yang tidak betul. Apalagi yang belum datang, pasti semua pasti betul akan terjadi. Bolehkah kita percaya, ya, bahwa, apa katanya tadi? Kasih karunia Allah itu hidup yang kekal di dalam Yesus Kristus. Bagaimana Dia mengasihi kita? Rela Dia mati di kayu salib. Tadi sekolah minggu sudah menonton filmnya. Bagaimana Dia disiksa, dicambuk, dipukul, diolok-olok, disalibkan, mati, dikuburkan. Diterimanya semua itu, padahal Dia tidak berdosa. Karena kasih-Nya kepada kita, kita yang seharusnya digantung di kayu salib, kita yang seharusnya dihukum, Dia yang menanggung. Sehingga kita tidak dihukum lagi. Maukah kita menerimanya? Percayakah kita? Iya, jadi setiap orang yang percaya dan menerima Dia, maka memperoleh hidup yang kekal. Punya hak menjadi milik Allah, anak-anak Allah. Adakah yang kita percaya di sini? Atau kita masih terus mau, ah, apa pun ceritanya, kalau tidak berbuat baik, tidaknya bisa masuk sorga? Atau ada lagi pertanyaan, kalau bukan dengan perbuatan baik, berarti dengan perbuatan jahat? Perbuatan baik pun nggak laku. Apalagi perbuatan jahat. Yang laku apa? Maukah Anda menerima Yesus itu? Maukah Anda bersekutu dengan Yesus? Itu yang bisa membawa kita lepas daripada hukuman upah dosa maut itu. Saya kira ini yang bisa kita dengar malam ini, bagian yang pertama ini. Ya. Kita berdoa supaya Roh Kudus bekerja. Boleh ada yang percaya di tengah-tengah kita ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami sudah menyampaikan firman-Mu. Harapan kami, bolehlah kiranya Roh Kudus memakai firman ini yang sudah kami sampaikan ini, supaya ada yang percaya di antara kami ini. Dan kami yakin, setiap orang yang percaya itu memperoleh hidup yang kekal. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Iya, hunja do au roh, huja do mulak. Iya, pasti do hita mulak hubani Naibata na manompa hita. Upah dosa hamatean. Tapi adong silayak-layak ni Naibata ai ma kasih karunia ibagas Kristus Jesus. Ya, jadi anggo ibagas Jesus hita, pasti do homa hita manjalo hagoluhan Sadokah ni dokahni. Iya. Dodingkon hita nomor 3. Ongga do ham roh hu Jesus mangindo Bani, ase dosamu iborsihkon. Ongga do ham roh hu Jesus mangindo Bani, ase dosamu iborsihkon. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani ham borsih baen darohni. Domma nani borsih ham baen daroh Anak Biri-birini. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani borsih ham baen darohni. Ulaki hita sahali nari. Ongga do ham roh hu Jesus mangindo Bani, ase dosamu iborsihkon. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani ham borsih baen darohni. Domma nani borsih ham baen daroh Anak Biri-birini. Daroh Anak Biri-biri Naibata, domma nani borsih ham baen darohni. Iya, ase boi ijalo hita hasasapan ni dosa. Ase boi hita manjalo idop ni uhur, maningon adong keputusan. Nongkan ihatahon siparambilan, sanggah marrumah tangga hita kan dong do keputusanta. Hujalo ham jadi paramangongku, boritak ham, sehat ham, bayak, miskin, hujalo ham. Kan sonai? Anggo ijalo ham, anggo hubani parinangon husungkun. Sanggah ijalo ham paramangon, jadi paramangonmu, adong ope ibahen ham hasoma-hasomammu dalahi na legan? Lang. Berarti manjalo Tuhan Jesus pe sonai. Anggo ijalo ham Tuhan Jesus, berarti lang adong be na legan. Lang adong be hagolapan. Lang adong be hadatuan, lang adong be tabas-tabas. Hujalo Ia jadi Naibatangku, berarti lang adong be na legan. Sonai homa parbapaon. Sanggah marrumah tangga, mangaku ia hujalo ham jadi parinangongku. Tontu age pe jenges daboru na legan, lang isungkunna be ai. Ai ma arti ni keputusan. Ai ma anggo sihol ham manjalo Tuhan Jesus, berarti maningon ra ham manjadihon Jesus nomor sada ibagas goluhmu. Lang nomor dua be Ia, nomor sada. Iya. Halak na sonai ijalonni ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Iya. Jadi paima basa itoruskon hita paopathon, husaksihon au, sonaha au manjalo Tuhan Jesus, yakin au uma ipasirsirni ianakku i surga. Ya. Salpu umurhu 26 tahun. Jadi sampai 26 tahun lang adong kepastian hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai ma anggo isungkun halak hinan, anggo idilo Naibata ho huja do nini. Huhatahon, Naibata do mamboto ai ningku. Lang Naibata nini siparambilan hu au. Dok hita mamboto halani paboa Tuhan Jesus marhite hatani. Lang setuju ibagas uhurhu. Halani na hubege sadokah ni on, Naibata do mamboto hu surga tak hu neraka. Hape ni lang sonai, salah do ai. Jadi salpu hubege hata ni Naibata, huboto ma au pardosa, hinan huahat do au lang pardosa, huahat do au bujur, halani rajin do au gereja, mangajar sikola minggu homa, dihut homa pengurus pemuda, aktif Positif tumang. Jadi huaha lang mardosa au. Halak na legan pe mangkatahon boru ni si anu ai bujur nini. Tapi hata Naibata patugahkon hubangku. Ganupan jolma mardosa nini. Mulai ma au maruhur. Berarti au sarupa dohot halak ai. Lang ihatahon ni dosa ni halak ai banggal dosamu etek, lang. Ganupan pardosa. Upah dosa hamatean, mulai ma au maruhur. Tapi dokah do ase maruhur au. Uma marulak-ulak hubege, sada hali hubege ma hata ni Naibata. Pengakuan ni Raja Daud. Sanggah mardosa si Raja Daud, ibuat ni si Betseba, ibunuh ni si Uria, mangaku ma si Raja Daud. Sadokah huhasipkon dosangku, reong do angkulangku arian pakon borngin. Halani tangan ni Tuhan mandondoni. Tarsonggot tumang au ijai. Berarti ase lang ongga tenang ibagas uhurku, lang dame uhurhu. Ura au putus asa, berarti halani tangan ni Jahowa mandondoni au arian pakon borngin. Hupabuni dosangku. Hubi halak hupataridahkon na madear hansa, tapi ibagas busuk. Jadi ro nina Raja Daud, martuah ma halak na isasap panlanggaronni, lang ikira Jahowa be dosani. Ijai ma au sadar, dosa hape mambaen sadokah ni on lang huahapkon sonang. Dosa hape mambaen, lang ongga huahap puas ibagas goluh on. Hujai nari ma mangaku au hu Tuhan Jesus. Sanggah huputuskon manjalo Tuhan Yesus, singkat tumang tonggongku. Sonon dassa ningku, Tuhan Jesus, umma huboto au pardosa. Umma huboto Ham mate mamorsan dosa. On dosangkai Tuhan Jesus, hupaboa dosangkai. Lang hupabuni be, anggo si Daud ihatahonni, umma madurus daroh ni halak hubaen. Au dosangku hinan, lang huhormati orang tuangku. Ai ma hukatahon, Tuhan sadokah ni on lang hormat au orang tuangku. On ma dosangku Tuhan. Sasap Ham, sadari on hujalo Ham jadi Naibatangku. Tading Ham ibagas uhurhu, Ham rajangku, huirikkon Ham sadokah goluhku. Mulai hanjai ma berubah goluhku. Puas au ibagas goluhku, yakin au dosangku ma isasap, ai mase setiap martonggo lang ongga be huhatahon, oh Tuhan sasap Ham dosangku. Na banggal pakon na etek, lang ongga be. Halani umma yakin au na huakuhon ai umma isasapna, domu hubani janjina. Halani Naibata mangkatahon, ro ma nasiam ase marturia hita, age pe gerger dosamu songon hio hasumba, lopak do bahenonku songon kapas, age pe gerger songon bunga ni dakdak, putih do bahenonku songon salju. Yakin au hata Naibata ai, ai mase aha na umma huakuhon, umma ipaborsihni. Ai ma mambaen ro hanami hu hutanta on. Halani pengalamanku anggo lape hutandai Tuhan Jesus, lang adong ketenangan, lang adong kepastian hu surga do nani, mudah-mudahan, hu neraka do nani, ulang ma namin uhurhu, tapi upah dosa maut pasti do hu neraka. Tapi hata ni Naibata ai mambaen au porsaya. Ai ma ase hata Naibata na domma itangar hita, anggo ai ijalo ham, ihaporsayai ham, mangaku ham marhite pamanganmu hu Tuhan Jesus. Tuhan Jesus, umma huboto dosa on hape mambaen hu neraka. Halani upah dosa hamatean. Tapi silayak-layakmu ai ma hamateanmu i hayu parsilang manasap dosangku. On dosangkai Tuhan. Hatahon ham dosamu sada-sada. Atap ihaporsayai ham hinan tondi na mate. On dosangku, salah au hinan, lang hutandai ham. Atap adong panjaga badanmu, huahap on manjagai au, sonari ma huboto Jesus do hape manjagai au. Hutadingkon on, hujalo ham jadi Naibatangku. Atap adong buni-bunimu, janjimu dohot hagolapan, hatahon ham hubani Tuhan Jesus. Jalo ham Tuhan Jesus, mangaku ham marhite pamanganmu, Tuhan Jesus, hujalo ham jadi Naibatangku, masuk ma ham hu bagas uhurhu. Huirikkon ma ham sadokah goluhku. Amin. Ijalo Jesus ham. Au domma pengalamanku ma ai. Ai mase lang ragu au pasti do hu surga. Sedo halani au bujur, au halak pardosa do. Lang beda au pakon ham. Iya. Iya. Ai mase hata Naibata on ma manorangi hita, on ma jalo hita. Tor hita nomor 4. Iya. Nomor 4. Aha ibahen Naibata mangkaholongi jolma na itompani ai, ase ulang hu naraka? Ya, sambil minum hita, sambil pangan rotinta lang mahua. Coba basa hita nomor 4 on. Sada, dua, tolu. Aha ibahen Naibata mangkaholongi jolma na itompani ai, ase ulang hu naraka? Halani upah dosa hamatean. Hita ganupan do ma mardosa, uma pasti hu naraka. Aha ibahen Naibata? Sedo aha hubahen? Na ibahen hita lang boi mamboan hita hu surga. Pambahenan na madear mandalankon hita lang boi mamboan hu surga. Halani ganup mardosa. Aha ibahen Naibata ase ai ijalo hita? Iya. Adong ibagas kotak on, 2 Korin bindu 5 ayat 21. Riap hita mambasa 2 Korin bindu 5 ayat 21. Sada, dua, tolu. On do ibahen Naibata. Mangkopkop hita, gabe dosa do Ia na so mananda dosa. Ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Ia. Huulaki. On do ibahen, ise mambahen? Naibata. Jadi masetuju hita, na hubahen lang boi mamboan au hu surga. Do masetuju hita? Bani Rom bindu 3 ayat 20 nongkan domma ihatahon ibagas bahasa Indonesia. Hubasa ibagas bahasa Simalungun. Rom bindu 3 ayat 20. Ai marhite na mangkorjahon titah, seng adong jolma ipintori i lobei ni Naibata. Anggo mangkorjahon titah hita mambahen, gogohta, usahanta. Seng dong ipintori i lobei ni Naibata. Huulaki salinari. Ai marhite na mangkorjahon titah, seng adong jolma na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Domma ijalo hita on? Berarti anggo hupasangap orang tuangku, dear do ai. Dear tumang. Tapi lang boi mamboan hu surga. Lang ai mamboan hita hu surga. Iya. Anggo lang ongga au manangko, dear do ai. Dear tumang, lang ganggu hita halak, bah, somanta. Lang irugihon hita halak. Tapi age pe hita lang ongga manangko, tapi dosa lape isasap. Ai mase marhite mangkorjahon titah, seng adong na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Atap hita mambasa, atap marhite ibasa hita, jadi setuju bagas uhurta. Adong ibagas layar. Sada, dua, tolu. Oh, salah. Roma 3 ayat 20. Iya. Roma 3 ayat 20. Iya. Ai marhite na mangkorjahon titah, seng adong jolma na ipintori, na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Basa hita, sada, dua, tolu. Ai marhite na mangkorjahon titah, seng adong jolma na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Setuju do ham? Atap setuju atap lang, on pasti terjadi. Ai mase halak na mangandalhon, halani mandalankon titah, pasti holi au ijalo, pasti do lang ijalo. Mase, halani Naibata sandiri ompu ni surga mangkatahon. Ia ompu ni surga, Ia mangkatahon, ai marhite na mangkorjahon titah, seng adong jolma na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Teruskon hita, sada, dua, tolu. Ai marhite titah, panandaion bani dosa do roh. Jadi titah ai ibere, ase tandai hita dosa. Ulang manangko, ibuat hita barang ni halak. Ma iboto ham, ham mardosa? Ai ma arti ni titah. Ase ibotoh hita, tanda hita, hita domma mardosa. Ai mase sonaha do ase boi ipintori? Bani 2 Korin bindu 5 ayat 21. Marhite titah, hita mangkorjahon. Tapi aha ibahen Naibata? Basa hita, sada, dua, tolu. On do ibahen Naibata. Manghophop hita, gabe dosa do Ia na so mananda dosa. Ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Jesus. Hata aha iahap na penting ibagas ayat on? Ase boi hita ipintori, hata aha iahap na penting? Manghophop hita nina. Deba nari, hata aha iahap na penting? On do ibahen Naibata, manghophop hita, gabe dosa do Ia na so mananda dosa. Ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Ia. Sada, Jesus gabe dosa. Ai mase Jesus i hayu parsilang, hayu parsilang artina hukuman. Jesus ihukum, ianggap Ia mardosa. Padahal Ia lang mardosa. Kan tolu ihukum. Jesus ibaen i tonga, ianggap Ia sijahatan. Padahal Ia lang adong mambahen dosa. Jadi guna aha Ia ibahen jadi dosa? Laho manghophop hita, manghophop ham pakon ahu. Ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Ia. Hata na penting ijon, ibagas Tuhan Jesus. Maningon ibagas Jesus ham. Anggo lang ibagas Jesus, age pe idalankon hita titah, lang boi hita ipintori i lobei ni Naibata. Lang mandapot hapintoran, lang dosa isasap. Halani Jesus na mate ai manghophop hita, hita do mardosa, Ia ihukum. Ia. Misalni sonon. Anggo hinangkan hu Tiga hita hu Saribu Dolok, kan mardalan nahe do. Ia, gulak homa hita. Ia. Anggo hinan hita hu Saribu Dolok martiga kan mardalan nahe do. Adong kopi i jujung ma hajon ka sonai. Ia. Sonari ma adong motor. Ia. Anggo bahat pe kopinta, bahat pe lasinanta, i jujung hita dope? Ise mamboan? Motor. Ia, kopinta do, lasinanta do, tapi motor mamboan hu Saribu Dolok. Hita do mardosa, tapi Jesus mamorsan ai i hayu parsilang. Tapi adong homa do halak na oto. Sondia na oto? Umma i atas motor pe, i atas uluna na lak kopi ai. Ia. Ai mase boratang bana lalap. Umma mate pe Tuhan Yesus hayu parsilang. Lalap bana lang roh hu Tuhan Jesus. Ai mase boratan lalap ibagas dosa. Tapi anggo halak na pentar, anggo ma i motor, kan lang i jujungna be kopina. Lang be. Wah, hita pentar do ganupan. Tapi sondia ase ipintori, pentar do nani ham. Domma ibahen Jesus dalanna ase boi hita ipintori. On do ibahen Naibata manghophop hita, gabe dosa do Ia na so mananda dosa, ase gabe hapintoran hita i lobei ni Naibata. Anggo ibagas Jesus ham, ipintori ma ham. Tapi anggo lang ibagas Jesus, age pe domma ibogei ham, lang ipintori ham. Sonaha gak ni ibahen Jesus manghophop hita? Gak bisa lagi dihidupkan. Iya. Bani Johannes bindu 19 ayat 28 sampai 30. Agak terganggu hita otik. Iya. Adong dope gogotta mambege? Oh, adong. Iya, basa hita. Johannes bindu 19 ayat 28 sampai 30. Ayat 28, riap hita mambasa. Sada, dua, tolu. Jadi dob ibotoh Jesus na dob marujung haganup, ase jumpah ma na tarsurat ai, nini ma, horahan au. On ma ihatahon Jesus sanggah i atas hayu parsilang. Iya. Jesus ai ma Naibata. Sanggah i hayu parsilang, jam 12 sampai jam 3, golap. Mata ni ari lang pang patuduhkon dirini. Halani ngeri ni hukuman dosa ai. Ai mase neraka ngeri tumang. Anggo lang ngeri neraka, lang porlu Jesus roh has surga jadi manusia. Anggo dingat hita sanggah manompa, kan lang jadi manusia Tuhan Jesus. Jadi ma panondang, terjadi. Lang porlu bana jadi jolma, marsahat tumang bana jadi ganupan. Jadi ma bah marsirang i atas pakon i toruh, jadi. Jadi ma bah marsada, sada iananna, jadi ma lautan. Ase adong iananta marjuma, jadi. Marsahat tumang ia. Tapi halani dosa, si Adam mardosa, hita ma hasusuranni, maningon Naibata jadi jolma. Halani jolma, bayaranna maningon jolma. Nyawa ganti nyawa. Songon bola lampunta on, anggo putus bola lampu on. Iya. Sondia do ibaen ase torang ulaki? Ganti bola na baru, kan sonai? Porini dong sen ni ham 1 juta. Ah, au hubaen ma sali on ya. Putus bola lampungku, huganti ma sengkon, hugantungkon 1 juta. Torang do? Lang. Ai marti ni bola ni lampu, maningon gantina bola ni lampu. Nyawa gantina nyawa. Ai mase maningon Naibata gabe jolma. Lang boi marsahat tumang bana. Sasak dosamu, lang boi. Maningon ibayarna utang dosa ai. Jadi sanggah i hayu parsilang, ihatahon Tuhan Jesus, domma golap halani mata ni ari pe lang pang marsinar be. Halani ngeri ni upah dosa ai, ihatahon Jesus, horahan au. Benar, sintong ia jolma, ai mase ibotohni horahan. Iya. Hita do na sebenarna na horahan, tapi igantina i hayu parsilang. Ijon horahan partondianta. Ganupan hita on horahan. Ai mase anggo tarsinggung hita, aha do ibaen hita iak kam? Misalna parinangon, marsahat paramangon. Borit tumang iakna, sondia ibaen parinangon? Tangis. Lang parsahatkon. Kan sonai, tadingkonna jabuna. Iya. Halani porlu tumang ibagas uhurta on ihargai. Porlu tumang ibagas uhurta on ihaholongi. Horahan uhurta on. Jadi horahanta ai ibayar Tuhan Jesus i hayu parsilang. Ai mase boru Samaria, age pe umma lima paramangonni, lima, ganti lalap paramangonni. Iahapni anggo ganti paramangonni, ganti paramangonni, ate lang horahan be holi uhurni. Lalap horahan. Tapi sanggah roh Tuhan Jesus manjumpai ia, ipatugah Tuhan Jesus, dilo paramangonmu nini, ih lang adong paramangongku. Sintong hatam ai. Memang domma lima paramangonmu, sada pe lang ai paramangonmu nina. Mintor sadar ma ia. Ibere Jesus hubani bah tubuh. Mulai hunjai nari lang ipindahini be paonomhon. Puas partondianni. Si Sakeus, iahapni halani horahan partondianni, anggo korupsi holi au, atap buei duitku, atap sonang do. Dong jabatan kepala sijalo sohe, duit bahat, tapi horahan partondianni. Tapi sanggah roh Tuhan Jesus, o Sakeus, susur ma ho, maningon tondok au hu rumahmu. Ijaloni Tuhan Jesus, mintor mangaku si Sakeus, satongah biartangku bere bani halak na masombuh. Anggo dong na hutipu, hupaulak opat hali lompit. Puas tumang partondionni dob jumpah pakon Tuhan Jesus. Berarti Jesus na i hayu parsilang ai, horahan au nia, partondianta na horahan on do iporsanni. Ai ma se anggo roh hamu Tuhan Jesus songon si Sakeus, roh hamu Tuhan Jesus songon boru Samaria, lang horahan be partondianmu. Puas ma ham songon hata ni si Paulus, hamatean hauntungon do bangku. Jumpah ma au dohot Tuhan Jesus. Tapi anggo lape ibagas Tuhan Jesus, anggo horahan pe partondianmu sonari, lape ijalo ham Tuhan Jesus, hamatean lang hauntungan, hamatean hukuman. Jesus mamorsan hahorahan ni partondianta i hayu parsilang. Dob sonai ihatahon ni ayat 29. Basa hita ayat 29, sada, dua, tolu. Jadi adong ma ijai gusi na marisi anggur na migar. Isornobkon sidea ma limut hubagas anggur na migar ai, ilokotkon sidea ma ai bani hayu ni hisop. Anjaha isurdukkon ma hubani pamanganni. Lang iarusi tentara ai. Iahap sidea angkulani na horahan, tapi na iporsanni do horahan partondianta. Ai mase-mase hita korupsi. Halani horahan partondianta, iahap hita anggo buei holi duitku puas ma au. Tapi dong sada mobil, tamba homa uhurta jadi dua, ai ma artina lang ongga puas. Lang ongga ijon puas. Iya. Adong anak dalahi, dong hona mani anuhurta anak. Dong anak daboru, dong anak dalahi. Ma puas? Lape. Uma sarjana pe. Ma puas? Lape. Ma dong jabatanna ma puas? Lape. Lalap hurang. Ai dao ganupan anakku. Boritan au ise ma holi na manori au. Lalap lang adong kepuasan halani lang ibagas Tuhan Jesus. Si Sakeus kan puas tumang bana. Anggo adong na hutipu, paulak opat hali lompit. Isasap Jesus dosani. Ai ma se ihatahon Jesus, mulai sadari on, dapotan haluahon rumah on. Tapi tentara on lang iarusi sidea, sanggah ihatahon Tuhan Jesus, horahan au. Huhita ipaboa Tuhan Jesus, au do na horahan, tapi iporsanni i hayu parsilang. Ayat 30 basa hita. Sada, dua, tolu. Dob ijalo Jesus na migar ai, nini ma, domma salose. Dob ai ipaunduk ma uluni, anjaha iondoskon ma tondini. Aha do iahap ham na domma salose? Domma salose hugalar, hubahen utang ni dosamu. Domma salose huporsan utang ni dosamu i hayu parsilang. Domma salose hubahen dalan ase boi ham hu surga. Ai ma ihatahon Jesus hubanta. Berarti anggo lang ijalo hita Tuhan Jesus, age pe salose ibahen ni dalan hu surga, totap do ham hu neraka. Anggo lang ijalo ham Tuhan Jesus na mate mamorsan dosamu, lape ongga ham roh hubani marturiak. Lape ongga ham manjalo Ia jadi Naibatamu. Berarti lape salose bamu, bani Jesus domma salose, tapi anggo lang ijalo ham, ham sandiri do mamorsan dosamu. Iya. Ai ma se domma salose parsepadan. Uma ibaen ni i parkir setiap hari, i Sirpang Opat motor laho hu Kabanjahe dohot hu Siantar. Tapi anggo lang hu Siantar uhur ham, uhur ni ham, marguna do ai bamu? Lang. Sonai ma hamatean ni Jesus on. Anggo lang hu surga uhur ni ham, lang marguna bamu. Ai ma se upah dosa hamatean. Tapi anggo hu surga uhur ni ham, domma salose ibahen Tuhan Jesus dalan hu surga. Ai ma se ihatahon Jesus, au do dalan. Ise pe lang boi das hubani Bapa in anggo lang marhiteihon ni au. Sedo halani pambahenan, sedo halani mandalankon titah. Tapi halani Jesus sandiri mambere dirini mate hayu parsilang guna mamorsan dosa. Parsepadan ma siap ibaenna ijai dalan laho Siantar dohot Kabanjahe. Anggo hu Kabanjahe uhur ni ham, laho ham hu Simpang Opat, naik ham madas kam Kabanjahe. Anggo hu Siantar pe uhur ni ham, laho ham Simpang Opat, naik ham do madas kam hu Siantar. Tapi anggo lang hujai uhur ni ham, lang adong gunani sepadan ai ijai. Ai mase pemerintahta, pemerintahta kan ibaen ni BPJS. Iya. Anggo peserta BPJS marobat hita, ise manggalari? Pemerintah. Anggo lang adong kartu BPJS ni ham, boi do pemerintah manggalari? Ise manggalar? Sonai ma on. Jesus ma salose mamorsan dosanta i hayu parsilang. Tapi anggo lape ongga ham ro hubani ase ibagas Tuhan Jesus kam, ham sandiri manggalari utang dosamu. Tapi anggo ro ham hu Tuhan Jesus mandaftar, ai mase ise na tarsurat goranni ibagas buku hagoluhan, Jesus manggalari utang ni ham ai. Lang ham be mamorsan. Sanggah ro holi Tuhan Jesus, iadili, mintor iboanni ma ham hu surga. Halani domma tarsurat goranta ibagas buku hagoluhan. Ai mase sanggah ro Tuhan Jesus, ihatahonni, buka buku hagoluhan, domma dong da ni goranni? Ise na dong goranni ibagas buku hagoluhan, iboan ma hu surga. Tapi ise lang tarsurat goranni ibagas buku hagoluhan, lang dihut ia hu bagas harajaon ni Naibata. Iya. Sonai homa par-BPJS ai. Anggo marobat hita kan iperiksana, itorina, dong do nani BPJS-na, o lang adong, bayar ham da, na sonon, persakokna nina. Maningon ibayar. Pemerintah manggantihon aturan, au manggalar, jadi pemerintah manggalar. Anggo mandaftar au jadi anggota BPJS. Anggo mandaftar ham jadi anggota harajaon ni Naibata, ijalo ham Tuhan Jesus. Jesus manggalari utang ni dosa ni ham ai. Lang ham be manggalari, malunas ibayarni, ai mase hatahonni, domma salose. Anggo sonai, pasti do hu surga? Pasti do hu neraka? Halak na lang ibagas Tuhan Jesus, pasti hu neraka. Halak na ibagas Jesus, pasti hu surga. Ham na ija do? Domma na niongga ham ro hu Tuhan Jesus, manjalo Jesus. Lang hu gareja isahakkon ijon. Lang manjalo horja banggal na pansing. Lang manjalo pandidian. Tapi manjalo Tuhan Jesus. Sadihari ham ongga dengan kesadaran, au halak pardosa, pasti do hu neraka. Tapi Jesus mangkaholongi au, ia mate hayu parsilang, ihatahonni domma salose. Hujalo ia jadi Naibatangku. Mangaku au marhite pamanganku, Tuhan Jesus, domma huboto ham mate guna dosangku. Hujalo ham jadi Naibatangku. On dosangkai Tuhan Jesus. Akuhon ham dosa ni ham ai sada persada. Sasa ham ma. Mulai sadari on ham Naibatangku. Sadihari ongga ibaen ham sonai. Oh, annon malam. Berarti bodari ra do ham? Ase tonggohon hita ijon, ulang kin bubar hita hajon, bubar homa hata Naibata ai. Sia-sia partumpuanta. Iya. Tapi bubar nia hita hajon, hata Naibata ai tading ibagas uhurhu. Bodari mulak au, hubuat ingananku ulang targanggu, mangaku au halani domma hubege, on do ibahen Naibata mangkopkop au. Gabe dosa ia na so mananda dosa, ase au ibagas Tuhan Jesus ipintori. Jesus sandiri mangkatahon domma salose, on dosangkai Tuhan Jesus. Atap aha dosa ni ham, ham mamboto dompakkon Naibata. Au lang huboto. atap dong hinan hadatuan ni ham, katahon ham, Tuhan, hinan lang huarusi on, sonari ma huboto hagigi ni ham do on. Sasak ham on. Atap dong nangkin panjaga badanmu, lang hasomanku be ho, buang. Sonari hasomanku Tuhan Jesus. Atap na legan, akuhon ham ma ibani Tuhan Jesus. Mangaku ham Tuhan Jesus mulai sadari on, ham jadi Naibatangku marianan ibagas uhurhu, huirikkon ham. Jesus mangkatahon domma salose. Anggo ijalo ham Tuhan Jesus, domma salose utangmu i galarini. Sonaha gak ni mangaku dosa? Halani mangaku dosa on pe ra homa lang iboto hita. Anggo ham mangaku dosa, sonaha do ibahen ham? Dosangku na banggal, na sengaja pakon lang isasak Jesus. Halani ham pe lang iboto ham aha dosa ni ham. Iya. Maningon ihatahon hita do aha nangkin na boritta, anggo ro hita hu dokter. Dokter, tambari ham au, pasti sungkun dokter. Idia ihak ham mabori, nina. Lang adong na mabori, ning ham. Atap ihatahon ham, ganupan maborit. Hapi dia na paling maborit idia, ganupan maborit. Sonaha nina dokter manambari? Aha ibahen ni tambarni? Prokol do? Atap bodreksin do? Atap obat boltok do, atap aha? Lang ibotohni. Ai mase anggo hita hu dokter kan isungkunni, ija pangahakmu maborit, nini. Oh, nijon lalap gombung boltokku, ipareksana ma i boltokta. Payah kuat mardalan, nina. Ipareksana ma sondia homa sumsumta. Kan sonai. Ongga ham madabu, nina, kan sungkunna. Ongga ni hita. Ai mase sungkun Jesus. Ongga gak ni ham manomba gana-gana, nina. Anggo ongga, ongga na ganangku, kan boi hatahon. Jadi marturiak mangaku dosa hubani Tuhan Jesus sarupa pakon hita laho hu dokter. Ipatugah hita ija na maborit. Ipatugah hita aha dosanta. Tapi anggo ihatahon hita na banggal dohot na etek, sengaja dohot na lang sengaja, lang isasapni. Age pe tiap ari ham martonggo sonai, tolu hali sadari ham mangan, tolu hali ham martonggo, dosangku na banggal na etek, sasak nimu, lang isasapni. Ham sandiri mamorsan dosamu ai. Iya. Tapi anggo ro ham mangaku terus terang, songon si Daud kan terus terang. Iya. Salpuhon Ham au humbani utang daroh on, halani ibunuhni si Uria. Si Sakeus pe terus terang. Ia sebagai kepala sijalo sohe, biasa ia korupsi. Ai mase terus terang ia, anggo dong na hutipu, hupaulak opat hali lompit. Terus terang. Bahat dosanta, huahap adong do indungna. Indungna i lobei paboa ham. Angkin na etek-etek ai ipatuduna bamu. Songon pamate kutil, hinan kan gok kutil. Anggo gok kutilta kan idia indungna, kan ijai do idarami hita. Anggo mamate indungna sondia? Mate ia ma homa anak-anakna. Sonai ma dosa ai. Aha indungna? Manombah gana-gana? Aha indungna? Domdom? Ai ma paboa ham hu Tuhan Jesus. Anak-anak nai kin ipaboana ma hubamu. Anggo isingakkon Tuhan Jesus ham, mintor hatahon ham. Lang maningon i gereja, sanggah i rumah ham, atap sanggah i juma ham, atap sanggah hundul ham. Isingakkonna. Hatahon ham hubani Tuhan Jesus. Ai ma artini, ro au mangaku dosa. Adong pe panungkunan ijon? Jadi mulak kin ijon, adong do ibagas uhurmu, hujalo ma kin Tuhan Jesus? Ah, mase hujalo? Halani Jesus mangkatahon, domma salose. Domma salose igalarini utangku. On utangkai Tuhan, galari Ham. Domma salose ibaen ni dalanku surga. On Tuhan Jesus do sangkai, salpuhon ham ase ulang be upah dosa hamatean, tapi dapot au hagoluhan sadokah ni dokahni. Ai ma sihatahonni bagian terakhir ijon. Ihatahon Jesus domma salose. Aha do iahap na domma salose? Upah dosa ai ma hamatean. Domma salose igalari Tuhan Jesus. On ma ibahen Naibata paluahkon hita humbani uhuman halani dosanta. Ma setuju hita mandalankon titah lang mamboan hu surga? Songon na sangsi dope hita. Anggo horjahon hita 10 titah, piga umaluna lulus ihorjahon ham? Ulang mangototoi nina, sada. Lulus do ham? Lang. Ai mase lang mungkin kita hu surga. Halani anggo marhite titah, sada ilanggar hita, marsalah hita bani ganup. Sada tumang ilanggar hita, on ganup do ilanggar hita. Ulang manasihon hata na sotongon nina. Saksihon hita homa do, simatuhon kai gi sudah tut, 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 tut. Iya, cimbang kai gi sonon-sonon. Isaksihon hita do na sotongon. Ulang ho marbangkis nina. Ibagas uhurta on marbangkis. Berarti jelas tumang hubanta, lang tardalankon au titah. Porini titah hubaen huandalhon maningon huhorjahon ganupan. Buktini lang tarhorjahon au. Ai ma sihatahon Naibata hubanta, marhite na mandalankon titah, lang dong na dapotan hapintoran i lobei ni Naibata. Sonaha sedo dapotan hapintoran? On do ibahen Naibata. Aha ibahen Naibata? On huhapal hita mulak. 2 Korin 5 ayat 21. Iya. Dua hali basa hita sambil ihapal hita. Sada, dua, tolu. On do ibahen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa do Ia na so mananda dosa, ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Ia. Sahali nari. On do ibahen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa do Ia na so mananda dosa, ase gabe hapintoran ni Naibata hita ibagas Ia. Anggo ibagas Jesus ham, ipintori ma ham. Anggo lape ibagas Jesus, lape ipintori. Parjumpaanta dua borngin hita i losta on. Arapan nami. Halani on do tujuan nami ro hujon. Ibogei ham hata ni Naibata. Halani au ma hujalo, ase ham pe ijalo ham homa. Aha nihatahon Naibata, jadi bagianmu homa. Jadi rup ma hita jumpa i surga. Martonggo hita. Tuhan Jesus, domma ipatugah Ham hubannami. Adong hatotapan ni Naibata. Ganupan jolma mate sahali, dob ai iadili. Ham pe mate sahali, laho mamorsan dosa ni buei jolma. On ma na ibahen Naibata mangkopkop hanami. Jesus na lang mardosa ibahen jadi dosa, ase hanami halak pardosa boi ipintori i lobei ni Naibata ibagas Tuhan Jesus. Domma torang bannami Tuhan. Tapi anggo lang Tondimu na pansing marsahap, lang adong gogo nami ro hu Bamu manjalo Ham, laho manalosehon dosa nami. Sanggah i hayu parsilang domma ihatahon Ham, domma salose. Domma salose ibahen Ham dalan hasasapan ni dosa. Domma salose ibayari Ham upah dosa hamatean. Ai ma ase anggo ijalo hanami Ham jadi Naibata nami, lang be hu hamatean hanami, tapi jalo hanami ma hagoluhan na sadokah ni dokahni ibagas Tuhan Jesus. Marsahap Ham hubannami sahalak-sahalak. Anggo adong mangaku ibagas uhurni, bodari mulak hunjon, hujalo ma Tuhan Jesus. Jagai Ham uhurni ai Tuhan, ase waktu ia mulak hunjon, ulang ibuat sibolis paruhuran ai, ulang ibuat sibolis hatamu, tapi torangi Ham ia, sampai ia mangaku i lobe-lobemu. Tuhan Jesus, sadari on hujalo Ham jadi Naibatangku, marianan ibagas uhurhu. On dosangku, Baen patuduh ham dosani, ase iakuhonni i lobeimu, salosei igalari hami hayu parsilang. Baen ham tubu haporsayaonnami, Tuhan Jesus. Tarima kasih Tuhan, boi hanami dua borngin ilayani ham marhite hatamu. Isombah hanami ham, pasu-pasu ham ma hutanami banua on. Pasu-pasu ham dakdanaknami. Ase i antara dakdanak on pe, adong homa na porsaya, ijadihonni ham jadi Naibatani. Tongkin nari sirang ma hanami. Mulak hanami hu inanannami, saninanami na tading i huta on pe, ham do memelihara hanami. On ma tonggonami Tuhan Jesus, ibagas goranmu hanami mangindo. Amin. Jadi patar lang jumpa be hita ijon.